Наа чыл ӱлӱкӱннері соонаң Олимп ойыннарына кірчеткен спорт кӧрімнерінде улуғ марығларға тимненіс пасталыбысча. Хакас чирінде аны иң пурун грек-рим кӱресчілері пастабысханнар. Иди Ағбандағы кӱрес туразында пу спорт кӧрімінең айғасчатхан 2003-2004 чылларда тӧреен олғаннар кӱстерінең сынасханнар. Оларға ідӧк 2005 чылдағылар хозылғаннар. 15-17 частығларның кӧбізі Хакасияның талығлығ мариина ӱнетін тимненіп килген. Аннаңар харбазығ полған на сан ӱчӱн парған. Я, мында парлар, опыттығ палалар, ниме, и кемнер кӧмес толдырылғаннар, мында пір араласчы пар, ирткен чылда первенство Россияда ӱзінҷі орын алған. Андағлар парлар ідӧк. Ну и аймахтардаң мында килген ооллар ідӧк ле, опыттығлар, тоже харбасчылар мында. Кӱрес правилалары алысчатханда партерде сойлахтирға тус пирілбинче. Мындағ оңдайда олғаннарға табыранҷа микелер саларға алай ыырҷызын кипстең сығара тибізерге киректелче. Улуғ марығларда араласхан спортсменнер оңдай ползох тастап турғаннар. Паза алҷаас идерін сахтап алып, кипске чатырыбызарға кӱстенгеннер. Наа ла кӱрезі пастапчатхан оолахтар устары читіспинчеткені пілініп, кӧйтік микелернең уттарға сіренгеннер. Пу талығлығ марығда кӧбізі алҷаас итпеске кӱстенген. Мин 40 чыл спортта харбасханмын. Ну, техника всё использована уже, тактически грамотно. 45 килограммов. Кадазаков Александр, Саржигашев. Где-то продуманный накат, всё накат. Дмитрий. Приготовиться, Султреков, Комаров. Пастағы мағат тоғынчалар. Республика экономика саринаң сидіктеністерге орынза даа, ағырин кӧлҷі азахха турып пастапча. Анзына киречі полча халғанҷы чылларда Ағбанда аймах спорт кӧрімнерінҷе Сибирь паза Россия марығлары удай иртчеткені. Сах андағ кирек грек-рим кӱрезінде парча. Иди 1 февральда пӱӱнгі марығда талығ иртчеткеннер Сибирьдегі федеральный округтың мариинда кӱстерін сынирлар. Хайзы Ағбанның спорт ӧргезінде иртер.